א גוט מארגן, דינסטאג פרשת כי תבוא. Wow, איך האב א עקסטערע הרגש פון זיצן דא, און די פלאץ האט זיך אנגעהויבן, דא איז געווארן איינגעזייט און דא האט אנגעהויבן צו וואקסן, די גאנצע idea פון לערנען דעם חק איז געשען דא אין דעם גזבו רוף איך עס, די gazebo אין אנשי Briarwood, און היינט וויל איך דא לערנען ווייל מען האט געפראוועט יעצט די יארצייט סעודה, מען האט פראוועט שוין די לעצטע פאר טעג די יארצייט סעודה פון אונזער אלעמען באליבטן ר' הערשל קעניג ר' צבי נטע בר' יעקב וואס איז וואס איז געווען דא א מרביץ תורה אין דעם פלאץ, און עס איז געווען א סעודה היינט יעדער האט גערעדט און אויסגעגעבן זיינע הרגשים. על כל פנים דא האט מען געלערנט פאר יארן צוריק, איך דארף זען צו איך טרעף אין recordings וויאזוי איך האב פארגעלערנט חק דא, דעמאלטס ביי ימים ההם דא האט מען געזיצן און פארגעלערנט דעם חק, און טאקע יעצט האבן מיר דא גוטע פריינט פון די בימים ההם זיצן יעצט צוזאמען מיט אונז דא, additionally מיט די בחורים פון די regular פון די שיעור, און ס'איז א מורא'דיגע זכות צו קענען זיצן דא אין די הייליגע מקום קדוש, די ווענט און די screens דא האבן שוין געהערט אז זיי קענען ארויפקומען עדות זאגן, ס'איז דא דא א קעמערע וואס קען עדות זאגן אז דא אין די פלאץ איז ממש א מקום תורה און תפילה, מענטשן האבן שוין וואס מענטשן וואס האבן שוין נישט געהאט קיין געדולד בכלל נישט צו דאווענען נישט צו לערנען, זענען אריינגעקומען אין דעם פלאץ און ס'האט זיך געעפנט די רצון און מ'האט געזיצן און מ'האט געלערנט און מ'האט געדאווענט און ס'איז א מורא'דיגע unbelievable פלאץ, ס'איז במקום שהתפלל אבותינו דא פלעגט רבי הערשל זיצן אויף דעם פלאץ און מיט א ציגארעטל דא ווייל דא איז געווען אפענע ווי הייסט עס נאר ventilation, איז על כל פנים האב איך א זכות צו קענען זיצן אין דעם דעם בענקל אין דעם פלאץ דא און לערנען די היינטיגע חק פון דינסטאג פרשת כי תבוא. די היינטיגע שיעור, אונז לערנען מיר יעצט די דינסטאג'דיגע שיעור, פאר די אלע וואס ווייסן נישט, יעצט לערנען מיר די דינסטאג, so איך איך לעב אביסל אין די future, איך קען דיך שוין זאגן וואס גייט זיין דינסטאג. דו ווייסט, דינסטאג גייט זיין דינסטאג פרשת כי תבוא, און די מאנטאג'דיגע קענסטו הערן שוין אויף די אלע כלים, ס'דא 15 פלאטפארמעס און 10,000 plus אידן וואס הערן עס צו יעדן טאג, און ביניהם איז דא אפאר אידן דא, יא דו האסט מיך פריער געזאגט דו הערסט צו יעדן טאג, ווי? אין Planet Ride's אפיס. אין מאונטוויל ניו דזשערסי איז דא א אפיס דארטן ארבעט עס די גאנצע עולם האלט מיט, און so די היינטיגע שיעור איז גע sponsored דורך א dude וואס הייסט ר' אהרן יוסף בערקאוויטש, און ער ארבעט ביי ר' שלום געלבמאן, און ער זאגט ר' שלום געלבמאן האט מיך אמאל געזאגט אז אלע פלייש דארטן וואס גייט דורך האט געהערט דעם חק שיעור, ווען דו עסט א שטיקל פעלער פלייש די פלא איז חוץ דעם וואס ס'איז organic און ס'האט אלע מיני מעלות און free range און אלע זאכן האט עס אויך ס'האט געהערט חק זיין גאנצע לעב דורך אויף בחייו ובמותו אויף לעבן פרייד זיי האבן געהערט א גאנצע צייט חק זאגט מיך רבי אהרן יוסל און ביים זאלצן אויך ער איז דארטן בשעת מעשה זאגט ער א באזאלצן ביים בשעת'ן טון די מליחה שטייט פינף טעמים אויף מליחה מיט די אלע טעם איז די טעם תורה, ווייל ס'גייט אריין די חק אינעווייניג און ס'האט א השפעה, מילא ווען מ'עסט דעם שטיקל פלייש פון פלא, זאל זיין א זכות טאקע פאר אים, און היינט איז זיין anniversary, זיין יום חתונת ליבו, ווי זאגט מען עס? יום שמחת חתונתו און יום שמחת ליבו. ער האט חתונה געהאט היינטיגן טאג א כ'ווייס נישט וויפיל יאר צוריק, ס'זאל זיין טאקע א זכות פאר אים פאר זיין גאנצע משפחה, אהרן יוסף בן חיוטה שרה בת מרים, און א גוטע שידוך פאר זיין שוואגער שמואל בן מרים, זאל זיין בעתו בזמנו א פיינע געלונגענע גוטע שידוך, און זאל געהאלפן ווערן די גאנצע משפחה, ס'זאל זיין א זכות טאקע פאר יעדן איינעם. און אויך איז היינט די די חומש איזגע sponsored דא ביי ר' ברוך אייזענבערג און זיין שותף ר' זלמי גרין זאל האבן הצלחה למעלה מדרך הטבע, און א גרויסע shout-out פאר ר' מענדי גליק פון originally פון לאנדאן אבער דא וואס איז א איש חסד מאוד און אלעמאל א שמייכל אויפן פנים דא וואס איז געקומען מיטהאלטן דעם שיעור היינט וואס ער איז געווען פון די ממש פון די ראשונים נאך ווען אונז האבן געזיצן דא אין די פריערדיגע טעג דא און היינט האט ער צוגעשטעלט א סעודה דא לכבוד דעם לכבוד ר' הערשל און בכלל ווען ס'איז דא לכל עת ווען מ'דארף נאר צושטעלן גייט ער אריין completely fully אין. אונז האבן געהאט די זכי' זעמיר געווען צוזאמען אין בקברי צדיקים, זעמיר געווען אין מונקאטש ביי די הייליגע מנחת אלעזר, האבן מיר דארטן איינגעריסן, אונז האבן מתפלל געווען פאר די מוסדות אין מונקאטש, און פאר די עבודה ארום און ארום, און על כל פנים, so זעמיר ארומגענומען מיט גוטע אידן דא, שכוח פאר יעדן איינעם, און אונז האבן יעצט אנהייבן דעם גלייך די גאנצע שיעור, ווייל נעכטן האבן מיר נישט געכאפט אפילו, איך האב געוואלט מאכן א קורצע שיעור, ס'האט זיך געענדיגט א שעה און א האלב. איך ווייס נישט אויב מיר צאמען היינט די free time, יעצט איז שוין אביסל שפעט, so לאמיר אריינקריכן דא גלייך, און צו מיר זעהן דא, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל ארויסקומען פון דעם א קידוש השם שמים. זאגט די הייליגע תורה, אונז גיימער קאפיטל, פרשת כי תבוא, קאפיטל כ ו, פסוק י א, עטס קענטס אריינקוקן ווער ס'האט א דאס, מ'קען נאכקוקן דאס. ס'הייבט זיך אן די פרשה, און די ערשטע פסוק הייבט זיך אן ושמחת, דו זאלסט זיין happy! זאלסט זיין פרייליך? וואס הייסט זאלסט זיין פרייליך? so originally די פסוק רעדט מען דא ווען מען ברענגט די ביכורים זאלסטו זיין פרייליך דעמאלטס, ס'טייטש אזוי, ס'איז דא אין די צייטן און seasons אין די יאר וואס וואס דעמאלטס שניידט מען די תבואה, די ערשטע תבואה, און מען זאל שוין זיין פרייליך דעמאלטס צו זיין, וואס ס'מאכט אויס אזא season, רש י זאגט, אין מכאן אמרו אין קורין מקרא ביכורים אלא בזמן שמחה, ווען ס'איז זמן שמחה, מעצרת פון שבועות ועד החג בסוכות, דעמאלטס איז שמחה. אבער איך האב געטראכט נאך א טייטש דא, וואס ס'מאכט דא, הערסט מענדי? זאלסט זיך פרייען מיט וואס? בכל הטוב! ס'איז אזויפיל גוטע זאכן וואס אונז האמער, אז מען קוקט אריין אין לעבן, יעדער איינער קען זיך טרעפן נקודות רעות וואס מען האט, יעדער גייט זיך דורך זיין פעקעלעך מיט זיינע זיבן וואסערן, אבער ס'איז דא גוטע זאכן אויכעט, דארף מען ארויסקלעבן און זען, wow, כ'האב אזויפיל גוטע זאכן, כ'האב די גוטע זאך, כ'האב די גוטע זאך, כ'האב די גוטע זאך, כ'האב די גוטע זאך, וואס ס'מאכט איז זאלסט זיך פרייען בכל הטוב, געקומען ברוך השם, ער האט הויזן. ברוך השם, ס'איז ארויסגעגליטשט but כאטשיג די הויזן איז גארנישט שמוציג, ווייסט, האט הויזן. מ'דארף זיך פרייען מיט יעדע זאך וואס ס'מאכט און מ'זאל זיך פרייען בכל הטוב אשר נתן לך ה' אלוקיך וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן, ולביתך, און פאר דיין הויז געזינד פאר דיין משפחה, אתה דיך, והלוי, און די לוי, והגר אשר בקרבך, וואס הייסט די לוי? די לוי געבט אויך דאס? נאר די לוי וואס האט געהאט אויך א certain שטעט וואס מ'האט געגעבן פאר זיי, אויב ער האט איינגעפלאנצט דארטן אין יענע שטאט דארף ער אויך ברענגען ביכורים. והגר שבקרבך, און די גר אויכעט, איי וואס הייסט די גר איז עפעס אנדערש, די גר איז עפעס excluded, מען דארף צולייגן די גר אויכעט, נאר די גר זאגט די זעלבע זאך נאר הי אמיטס איין ווארט זאגט ער נישט, עס זאל נישט זיין קיין ליגנט, ווייל מען זאגט לאבותינו, לאבותינו, ער קען נישט זאגן לאבותינו, מעקט ער אויס לאבותינו, זאגט ער נישט לאבותינו אז עס זאל נישט זיין קיין ליגנט. זאגט דער תרגום ותחדי, זאל זיך פרייען בכל טבתא מיט אלע גוטס, דיהב לך השם אלקיך וואס דער אייבערשטער דיין גאט וועט דיך געבן ולאינש ביתך און פאר דיין הויזגעזינד, את, פאר דיך, וללואי און פארן לוי, וגיורא דבינך און די גר וואס איז צווישן דיך. זאגט דער פסוק ווייטער, כי תכלה, ווען דו וועסט ענדיגן לעשר צו מעשר'ן את כל מעשר תבואתך אלע מעשרות פון דיין תבואה וואס איז אריינגעקומען דארטן, בשנה השלישית אין די דריטע יאר פון שמיטה, דאס שמיטה האט זיבן יאר, so די דריטע יאר, און נאכדעם די זעקסטע, די דריטע יאר דארף מען, איז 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 מען שוין געענדיגט די תבואה, וואס מיינט די שנת המעשר, די יאר ווען עס גייט נאר אן איין מעשר, פון די צוויי פריערדיגע יארן, וואס מיינט צו זאגן אלעמאל גייט מעשר ראשון און מעשר שני, אבער דא גייט נאר, אנשטאטס מעשר שני גייט נאר אן מעשר עני, גייט מעשר ראשון און מעשר עני, ונתתה, און דו וועסט געבן, דאס וועסט מפריש זיין ללוי פארן לוי מעשר ראשון און מעשר עני, וועסטו מפריש זיין לגר פארן גר אדער ליתום ולאלמנה, אדער פאר די יתום אדער פאר די אלמנה, כדי ואכלו בשעריך, אז זיי זאלן קענען עסן אין דיינע שטעט ושבעו, און זאלן זאט ווערן, און דעמאלטס ווען דו וועסט ענדיגן מפריש זיין די מעשרות פון די דריטע יאר, דעמאלטס זאלסטו אויסרוימען אלע מעשרות פון די פריערדיגע דריי יאר, דא רעדט מען פון ערב פסח, ואמרת, ואמרת, און דו זאלסט זאגן א וידוי, וואס הייסט א וידוי? וידוי מיינט צו זאגן עפעס א זאך וואס מען זאגט שטיל, ס'איז א וידוי וואס מען זאגט, מען איז זיך מתוודה, און מתוודה מיינט נישט נאר פאר עבירות, נאר אזוי ווי עבירות זאגט מען נישט הויך ווייל ס'פאסט נישט מ'זאל זאגן הויך וואס מיינע עבירות זענען געווען זאגט מען שטיל, אבער די גוטע זאכן קען מען אויך זאגן, מ'קען זאגן שטילערהייט אלע גוטע זאכן, ואמרת זאל זאגן לפני ה' אלקיך פארן אייבערשטן דיין גאט, ביערתי הקודש, איך האב אויסגערוימט די הייליגקייט, דאס מיינט מעשר שני וואס איז הייליג, אלע זאכן וואס מ'שיידט אפ ווערט הייליג. מן הבית פונעם הויז, וגם נתתיו, און איך האב דעם מעשר ראשון אויך געגעבן, ללוי, פארן לוי, ולגר, און פאר די גר, דאס איז די מעשר עני, פאר די גר, ליתום ולאלמנה, פאר די יתום און פאר די, אדער פאר די אלמנה, ככל מצוותך, איך האב עס געטון אזוי ווי די סדר פון אלע דיינע מצוות, אזוי ווי אשר צויתני, וואס דו האסט מיך באפעלן, לויטן סדר, איך האב געגעבן תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני, די מעשר עני, לא עברתי, איך האב נישט עובר געווען אויף איינס ממצוותיך פון דיינע מצוות, ס'טייטש צו מעשר'ן פון איין מין אויף אן אנדערע מין, אדער צו מעשר'ן פון די נייע תבואה אויף די אלטע תבואה, ולא שכחתי, און איך האב נישט פארגעסן דיך צו דאנקען און צו לויבן און צו געדענקען אז דו האסט מיך מזכה געווען מיט די אלע מצוות. זאגט דער תרגום ותימר קדם השם אלקך, פעלייתי מעשר קודשא מן ביתא, ואף יהבית ללואה ולגיורא, ליתמא ולארמלתא, ככל פקודך דפקדוני על אלעס וואס מיך באפוילן, לא עברית מפקודך ולא התנשאתי און איך האב נישט פארגעסן. לא אכלתי באוני, איך האב נישט געגעסן אין מיין טרויער ווען איך בין געווען חס ושלום א אונן, ס'טייטש ווען א ווען איינער איז א אונן ווען ווען איינער פון זיינע קרובים שטארבן, איז יענע טאג וואס ער איז געשטארבן ביז ביינאכט טאר מען דעמאלטס נישט טון קיין שום מצוות, מ'טאר נישט עסן קיין קדשים, מעשר שני, נטע רביים. So זאגט ער לא אכלתי בו, איך האב נישט געגעסן דעמאלטס ממנו פון אים, ולא ביערתי, און איך האב נישט אויסגערוימט, דאס מיינט צו זאגן איך האב נישט געגעסן ממנו פון אים, פון די מעשר שני און נטר וויי, בטמא, מיט טומאה, ווען איך בין געווען טמא, ולא נתתי, אדער ווען די פירות זענען געווען טמא, ולא נתתי, און איך האב נישט געגעסן ממנו פון אים, למת, פאר א טויטן, דאס מיינט צו זאגן צו מאכן פון אים א ארון אדער תכריכים, שמעתי, איך האב אנגענומען, איך האב מקבל געווען אויף מיך בקול, די באפעל, השם אלוקי, פון די אייבערשטן מיין גאט. און כ'האב עס געברענגט צום בית המקדש, עשיתי ככל אשר צויתני, כ'האב געטון אלעס וואס דו האסט מיך באפוילן, איך האב מיך געפרייט, כ'האב דערפרייט אנדערע, און אזוי האבן מיר מקיים געווען אונזער חלק, בעטן מיר דיך אויכעט אז דו זאלסט מקיים זיין דיין חלק, אזוי צו מיר זען אין די נעקסטע פסוק, לא אכלת באבלי מיני, ולא חליפת מיני במסעיו, ולא יהבת מיני למות, דקבלת למעמד השם אלוקי, עבדות ככל תפקדתני. זאגט ער יעצט אז איך האב געטון די אלע מעשות, און ביי מעשר שטייט אז דו קענסט מיך אויסטעסטן, זאגט דער אייבערשטער, איך דיר זאלסט געבן מעשר און קענסט מיך אויסטעסטן, אז איך וועל דיך געבן שכר פאר דעם. אויף אזוי ארויף זאגט מען פארן אייבערשטן, אז דו האסט דאס צוגעזאגט, יעצט קען איך דאס פארלאנגען פון דיך. השקיפו, השקיפו זאגט מען, שרייט מען אויס, השקיפו, קוק אראפ, און ער קוק אריין דאס צו זען, אפילו אין ענגליש, ווען מען זאגט telescope, יא? I want the whole scope, געב מיך די בליק. telescope, וואס נאך איז דא? פערספעקטיוו, יא. די scope, scope איז די לשון פון קוקן. Spectacles, די גלעזער, יא. קוקן, יא. השקיפו, השקיפו, השקיפו. קוק אויף די גאנצן scope, קוק אראפ ממעון קדשך פון דיין הייליגן וואוינונג דארטן. מן השמים פונעם הימל, וברך את עמך און בענטש דיין פאלק את ישראל די אידישע קינדער, ואת האדמה אשר נתת לנו און דאס לאנד וואס דו האסט אונז געגעבן, כאשר נשבעת ווי דו האסט געשוואוירן לאבותינו צו אונזערע עלטערן אונז צו געבן, און דו האסט מקיים געווען אונז געגעבן ארץ זבת חלב ודבש א לאנד וואס רינט מילך און האניג, דו זאלסט אונז געבן אייביג די blessings, געב אונז די בענטשן, ברך איז א לשון פון בריכה, בריכה מיינט צו זאגן ס'זאל זיך גיסן, ס'זאל אזוי ווי וואסער וואס גיסט זיך אראפ, שפע, אז ווייסט מען אז וואסער איז חסד, זאל אונז אראפגיסן אלע חסדים, זאלן אונז באקומען אלע ברכות. אסתכל ממדור קודשא, אסתכל איז לשון אסתכל, קוק, ממדור קודשא, קודשך מן שמים, וברך ית עמך ית ישראל, וית ארעא דיהבת לני, כמה דקיימת לאבותנא, ארעא עבדא, אזא ערד, חלב ודבש, א ערד וואס ס'רינט חלב ודבש, ס'גיסט זיך דארטן מילך און האניג, אלע blessings. זאגט דער הייליגער נביא, רעדט מען פון ישעיה הנביא קאפיטל ס' פסוק י א, און ס'האלט אינמיטן פארציילן וויאזוי אלע פון די אלע פעלקער וועלן קומען, יעדער איינער וועלן זיין א part פון די פון די phenomenon וואס הייסט גאולת ישראל, מען זעט ווי אידן קומען צוריק צו זייער nest, אלע קומען צו פליען פון די גאנצע וועלט, און מען וויל זיין א חלק אין די גאולה, יעדער קומט צוריק צום בית המקדש, מען וויל זיין part אויף דעם, און אפילו די פעלקער, מען רעדט פון די גוטע פעלקער וואס זאלן וועלן, זאלן זען די אור וואס די גוים, וואס די אידן מאכן דא, און זאל זיין, אונז זאל מיר זיין א אור לגוים, אז די גוים וועלן קומען און זאגן, wow, איך וויל זיין part of די light, איך וויל ברענגען גאלד, איך וויל ברענגען זילבער, איך וויל ברענגען אלעס פאר אונז, פאר אידישע קינדערלעך, און דעמאלטס וועט זיין אויך אז זיי זאלן בויען די חומות פאר כלל ישראל, וואס הייסט חומות? אז מען נישט דארפן מער קיין protection ווייל זיי מוזן שוין זיין secure, but חומה איז די זאך וואס טיילט אפ צווישן קודש לחול, אונז זאל מיר האבן די, אונז זאל מיר האבן די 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 pulse on די on די generation זאל מיר וויסן די די קענען שעצן וואס דאס איז הייליגקייט וואס איז ריינקייט, און די וועלט וועט וועלן האבן א part פון דעם, און אז זיי וועלן אונז העלפן סיי בויען די חומות, און זיי אויך וועלן אריינקומען און אונז באזוכן און זען וויאזוי קען מען שעפן און יונק זיין פון די ליכטיגקייט. זאגט דער נביא קאפיטל י קאפיטל ס' פסוק י א, ופתחי שעריך תמיד, און דיינע טויערן וועלן שטענדיג זיין אפן. ס'טייטש אפילו ס'זאל זיין א חומה וואס וועט טאקע אפטיילן אז טומאה זאל נישט אריינקומען, און ס'זאל זיין א חומה וואס וועט אונז אפהאלטן און secure ן פון די פון די פון די פון די outside elements, אבער די טויערן וועלן אייביג זיין אפן צו זיין קומטס אריין דא, עטס קענטס שעפן, עטס קענטס יונק זיין, ווער ס'וויל אריינקומען די רעגולער door, legally, דארפסט אריינקומען דא, פתחי שערים, קומטס אריין אין טויער תמיד, יומם ולילה לא יסגרו, בייטאג און ביינאכט וועט מען נישט פארמאכן די טויערן, להביא אליך, צו ברענגען צו דיך, חיל גוים, די פארמעגן פון די פעלקער, און מלכיהם נהיגים, און זייערע קעניגן, וואס וועלן געפירט ווערן צו דיר, אלע וועלן קומען, און זיי וועלן ברענגען אלע גוטע זאכן, ויתפתחון תרח, תרח, שעריך, תרח, די טויער, שעריך, יעדע שין ווערט א ת' אין אראמיש, יא, שלושה תלתא, שעריך, תאריך, טויער, דערמיט ווערט עס טויער, די טויערן, יא, עליך צו דיר, תדירו, יומם ולילה, לא יתאחדון, ס'וועט זיך נישט ווערן פארשלאסן, לעלו. לגביך, ס'וועט ברענגען אריין צו דיך, נכסי עממיו, אלע די פארמעגנס פון אלע פעלקער, און מלכיון זקוקין, און אלע זייערע קעניגן וועלן קומען געפירט דא ווייטער צו דיך. כי הגוי והממלכה אשר לא יעבדוך, די פעלקער און די גוים וואס זעלן דיך נישט דינען, און זעלן נישט זיין דא פאר דיך, זעלן זיין קעגן דיך, יאבדו, זיי וועלן פארלוירן גיין, זיי אונטערגיין, והגוים, און די פעלקער וואס זיי ווילן נאר דיך שלעכטס טון, חרוב יחרבו, אפילו זיי זענען געווען super powers, אפילו זיי זענען גרויסע לענדער, זאלן גיין און פארטיליגט ווערן און חרוב ווערן. ערי עם ומלכי דלא יפלחינך ירושלים, די וואס גייען נישט דינען ירושלים זאלן נישט זיין part of דעם, יאבדון וועלן פארלוירן גיין, עממיו ישתצאו ישטיצן. זאגט דער פסוק ווייטער, כבוד הלבנון, די חשוב'ע שיינע ביימער, אדער כבוד דער כבוד פון לבנון, דאס מיינט צו זאגן נישט די ווארט לבנון, נאר עס איז דא פלעצער אין ארץ ישראל וואס ווערט אנגערופן לבנון, עליך יבוא, די כבוד פון די לבנון, דאס טייטש אזוי ווי אין די לבנון איז געווען אזעלכע ארזי הלבנון, ארזי הלבנון מיינט צו זאגן די תורה, די תלמידי חכמים, די אלע ביימער, די אלע שיינע, וואס איז א בוים? א בוים איז פון די בוים קען מען מאכן beautiful שיינע furniture, מען קען מאכן שיינע שטארקע structures, מען קען בויען בית המקדש דורך די ארזי הלבנון, יא? הפריון, עצי הלבנון, יא? מען האט געברענגט פון די לבנון, so די אלע וועט די כבוד פון די לבנון וועט finally קומען back to its home, עליך יבוא, זיי קומען צו דיך, און וואס זענען די לבנון? די לבנון איז דא דריי ביימער וואס ווערן אנגערופן ברוש, תדהר און אשור, און די וועלן אלע וועלן צוריק קומען יחדיו, זיי וועלן צוזאמען קומען, פארוואס? לפאר מקום מקדשי, צו באשיינען די פלאץ פון בית המקדש, און מקום רגלי אכבד, זאגט דער נביא פון דער אייבערשטער, אז די פלאץ פון מיין פיס, ווייל ס'שטייט אז השמים כסאי, און בית המקדש דארטן איז די פיסן בענקל, so מיין מקום פון מיין פיס ווערט עס אנגערופן דארטן, דאס וועט ווערן באשיינט, מיין פיסן בענקל וואס טייטש בית המקדש, גייט ווערן הערליך באצירט און באשיינט. יקר לבנון לגביך ישאל, ברבן מורניון ואשכרין יקהדו, לשבחו אתר בית מקדשי, ואתר בית אשרויות שכינתה איקר. זאגט דער פסוק ווייטער, והלכי עליך שכוח בני מענייך, עס וועלן גיין דיר די קינדער פון די פייניגער, די אלע וואס האבן געפייניגט די אידן, זיי וועלן פארטיליגט ווערן, מען האט שוין פריער געזאגט, אבער זייערע קינדער, ס'טייטש בני בניו של פון המן, די קינדער פון די חברה וועלן קומען זיך איינגעבויגן צו דיך, זיי האבן דיך געפייניגט אין גלות, די אייניקלעך זיי וועלן קומען, והשתחוו על כפות רגליך, זיי וועלן זיך בוקן צו דיינע פיס, כל מנאציך, אלע פעלקער וואס האבן דיך מבזה געוועזן, וקראו לך, און זיי וועלן אויסרופן, עיר השם, דאס איז די שטאט פונעם אייבערשטן, ציון, קדוש ישראל, דער ציון איז די שטאט פונעם הייליגן גאט פון ישראל, ס'טייטש אפילו היינט קענסטו שוין זען, ס'איז דא אויף דער וועלט געפערליכע אנטיסעמיטן, ס'איז אייביג געווען, נאר אמאל האט מען געוואוסט באהאלטענערהייט זענען געווען אנטיסעמיטן, הלכה בידוע, און היינט זעסטו עס שוין קלאר, היינט קענסטו זען אויף social media די רשעות און די שנאה וואס גייט פאר, און צוביסלעך זעט מען דא און דארטן עפעס א אנטיסעמיט וואס געבט זיך א דריי אויס און זאגט, וואס האב איך געטון דא? דו ווייסט? ס'איז גערעכט, די די דאס די אייבערשטער האט געגעבן א לאנד פאר אידן, און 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 דאס אלעס ליגנט וואס מען זאגט אויף זיי, זיי הייבן אן צו אנערקענען די אלע רעליגיאנען, ס'איז נאר פאר א פיצעלע קליינע פארנעם, אבער נאר גענוג צו קענען אונז ווייזן אז ס'איז דא אזא זאך, אז ס'גייט אזוי זיין, און די אלע וואס כאפן זיך באצייטנס זאלן זיך קענען נאך וועלן נאך קענען האבן א hope, אבער די אלע אנדערע, משיח וועט אנקומען און די אלע חברה וועלן אונטערגיין ממש מיט אזא מין שנאה, מיט אזא מין מוות, אז ס'זאל זיין אונטער, אזוי ווי מ'זאגט חרוב יחרב, אבער זייערע קינדער כאטשיג וועלן קומען דא און זיך ווייזן, ארויסווייזן אז דער אייבערשטער, די עם השם קודש, קרא לך עיר השם ציון קדוש ישראל. ויהוכן לגבך כפיפן בני משעבדיך, וישתתכן למבאי מנך על פרסת רגלך, כל דהבה מרגזין לך, ויקרון לך קרתא דהשם ציון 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 דישראל בה קדישא דישראל. מיר זעען אז דער אייבערשטער דער הייליגער גאט פון אידן, דאס איז זיין שטאט, דאס איז די אידישע קינדער וועלן זיך אלע צוזאם קומען מיט אהיים קומען צוריק. זאגט דער פסוק ווייטער, תחת היותך עזובה ושנואה, א שטאט וואו דו ביסט געווען פארלאזט און פארפיינט, און קיינער האט דיך און ער האט דיך פיינט געהאט און די גאנצע וועלט האט מען דיך אייביג פיינט געהאט, די זשו, די דזשו, די יודע, די אלע מין nicknames וואס מען האט פאר די איד. די juice, היינט געט מען שוין א picture פון juice, פון א apple juice. יא, מען פרובירט אונז פארלאזן און צו פיינט האבן, ואין עובר, קיינער נישט אריבער ביי דיר, ושמתיך לגאון עולם, יעצט וועט מען דיך לייגן פאר א אייביגן גרויסקייט, גאונות, ווי זאגט מען גאונות אויף ענגליש? genius, צו זיין, מען וועט געוואר ווערן די genius, די גאונות פון אידן, און דעמאלטס וועט זיך שוין דעמאלטס אלעס טוישן, עס וועט זיין משוש דור ודור, א פרייד אויף דורי דורות, חלף דהוה שביקה ומטלטלה, ולית דעדי ואשבינך ליקר עולם. זאגט די הייליגע תהילים, קאפיטל ע"ו, פסוק ט'. דא רעדט מען אז דער אייבערשטער וועט אפשטערן און אפשאפן אלע מלחמות, עס וועט שוין נישט זיין מער קיין מלחמות, און ער גייט באווייזן זיין שטארקייט קעגן אלע גוים וואס וועלן צוליב דעם האבן אזא מין יראה און א פחד פונעם אייבערשטן, דורך דעם וואס און עס וועט זיך אלעס אפשטעלן, לא ישא גוי אל גוי חרב לא ימדו אוי מלחמה, געדענקסט די ניגון? לא לא ישא גוי, עס וועט נישט זיין מער קיין חרב לא ימדו אוי מלחמה, אלעס דורך דעם peace through strength, יא? ס'וועט זיין שלום אויף די וועלט דורך דעם וואס די אייבערשטער וועט אריינווייזן א שטארקייט אויף די וועלט, און יעדער וועט קיינער שוין נישט וועלן זיך אפילו אנקומען. now, די די לויט רשי רעדט מען דא פון אז ישעיה זאגט נביא אויף די פורענות וואס וועט קומען פון סנחריב, און וואס איז דעמאלטס געווען דעמאלטס, און לויט אנדערע מפרשים רעדט מען עס פון מלחמת גוג ומגוג וואס איז אין די future ווען משיח וועט קומען. so, משמים השמעת. משמים השמעת דין, פסוק ט', פון הימל האסטו געלאזט הערן די שטראף דורך נביא ישעיה, ארץ יראה, דאס לאנד ארץ ישראל, וואס האט מורא געהאט פון אים פון סנחריב, ושקטה, און עס האט זיך איינגעשטעלט און בארואיגט. ס'הייסט ארץ ישראל גייט פאר משיח וועט קומען גייט מורא האבן פון אלע לענדער, וואס וויל מען פון אונז, וואס גייט דא געשען, וואס גייט טון, אבער ווען דער אייבערשטער וועט אריינקומען מיט זיין שטארקייט, גייט נישט נאר מ'גייט נישט מורא האבן ס'וועט זיין שטיל אויף דער וועלט, אלעס שטיל יעצט, שוין אלעס שטיל יעצט, מ'וועט געוואר ווערן נאכדעם די שטילקייט פון דעם בקום למשפט אלוקים, ווען דער אייבערשטער וועט זיך שטעלן צום משפט און באשטראפן די שונאים וואס וואס האבן פרובירט שלעכטס צו טון פאר ארץ ישראל, להושיע כל ענוי ארץ סלה, דעמאלטס וועט מען העלפן די אידישן די אידן וואס זענען וואס זענען נעבעך אזוי צעמזיקט און און אזוי ווי די אזוי ווי די וואס האלטן זיך קליין איבער די גאנצע וועלט, וואס זעמער אונז און פארטוליגט איבעראל פון איין לאנד צום צווייטן, 109 countries, יא, און מ'האט שוין מער, די אידן האבן שוין דעמאלטס פון קיינמאל נישט מורא האבן פון קיינעם, ווייל אלע אומות זאלן מורא האבן צו טון שלעכטס פאר די אידן. כי חמת אדם, ווייל די צארן פון מענטשן תודך, די אדורך די צארן וואס זאלן וואס זאלן וועלן טשעפענען די אידן, וועלן זיי כאפן אזעלכע מכות וואס די אייבערשטער האט זיי געגעבן, אז דו זאלסט ארויסברענגען תודך, אז מ'זאל דיך לויבן, ווייל אלע פעלקער וועלן זאגן, wow, קוק אן דעם אייבערשטנ'ס פאלק, קוק ווי דער אייבערשטער נעמט זיך אן פאר זיין פאלק, ווען ס'קומט די צארן פון מענטשן, עס קומט א חמס, און זיי וועלן אונטערברענגען, קוק וואס דער אייבערשטער טוט אלע זאכן דא, אז אזויפיל ניסים באווייזט ער דא, שארית חמות תחגור, מיט דעם וועסטו צוריקהאלטן אז אלע איבריגע גוים וועלן שוין נישט טון קיין צרות מער און זאגן הא הא הא, איך האב מורא צו טשעפענען די אידן דא. נדרי ושלמי, זאגט צו אים, באצאל די קרבנות וואס האט צוגעזאגט לה' אלוקיכם, צום אייבערשטן ענקער גאט, כל סביביו, אלע פעלקער וואס וואוינען ארום די אידן, און זאלן הערן די ישועה, אלע וועלן ווערן א part פון פון זיין א חלק פון זיי, זיי וועלן זיך מיטהאלטן, זיי וועלן זיין אין איין בונד מיט די אידישע קינדער, יובילו שי, זיי וועלן ברענגען א מתנה למורא פארן פארכטיגן באשעפער. יבצור רוח נגידים, די אייבערשטער וועט וועט קליין מאכן די אלע גרויס די גרויסהאלטעריי פון די גוי'אישע הארן, די נגידים, נורא, דעמאלטס וועט ער זיין פארכטיג, למלכי ארץ, פאר אלע קעניגן פון די וועלט. יעצט גיימיר יעצט לערנען משניות, משניות סוטה פרק ח', און ס'איז בעצם אלעס וואס מ'האט געלערנט פאריגע וואך אין די פרשה, וועגן די כהן משיח וואס האט אויסגערופן דארט, נישט נאר דאס, מ'האט אויס נאך זאכן אויך, באלד מ'גייט לערנען דא וויפיל משנה, וויפיל משנה'ס זענען דא, משנה, זיבן משנה'ס. זאגט די משנה אזוי, לחיים לחיים. אזוי? ממש אזויפיל חשק האב איך דיך שוין געגעבן? good for you. זאלסט האבן אסאך הצלחה. אה, טאקע? לויף שנעל דעמאלטס. תקלש באווירא. תקלש באווירא. א מורא'דיגע זאך, חק איז א סגולה פאר פרנסה. איינמאל מען הייבט אן צו הערן פלוצלינג באקומט מען jobs, פלוצלינג דארף מען לויפן, ס'איז מורא'דיג. okay. חק לישנא דמזונא. קום אריין, דו זיין ווי הייסט נאר קום אריין שלום עליכם דו זיין די די ממלא וויאזוי די ממלא מקום ניין דו וועסט איבערנעמען דא ר' מענדל זעץ זיך אראפ און דא אונז האבן אלעס נאך live יעצט אויף recorded so אויב ווילסט עפעס וואס די גאנצע עולם זאל הערן קענסטו זאגן יעצט. כ'בין נאך live אויך כ'ווייס. יא. זאגט די הייליגע משנה מסכת סוטה פרק ח' אין משנה א', משיח מלחמה, וואס מיינט צו זאגן דער וואס איז געזאלבט פאר די מלחמה, וואס מיינט צו זאגן יעדע מלחמה האט איינער וואס איז געווארן די anointed ער זאל פירן די מלחמה, און דא רעדט מען די פירער פון די מלחמה איז געווען א זאך א מצוה, און דא רעדט מען פון וועלכע מלחמה גייט שוין רעדן די גמרא וועלכע מלחמה מען רעדט דא, און פאר ס'איז געווען ער איז געווען די כהן און ער האט גערעדט צום פאלק נאך פאר מען איז ארויס פון א מלחמה קעגן די גוי'אישע פיינט האט ער אויסגערעכנט ווער ס'איז נישט capable, פונקט פארקערט ווי היינטיגע מלחמות, היינט זאגט מען יעדער איינער ווערט געטרעפט געדרעפטעט, און דעמאלטס האט מען אויסגערעכנט ווער גייט אראפ פון דא, אראפ, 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 ס'איז געקומען דארטן די גאנצע עולם צוזאם, יעדער געוואלט זיין חלק פון די מלחמה, האט מען אויסגערעכנט ווער ס'האט דאס און דאס און דאס און דאס, אראפ, ווער ס'האט געבויט א הויז האט נאכנישט מחנך געווען, אראפ, ווער ס'האט חתונה געהאט יעצט האלט נאך ראש השנה ראשונה דארף מען משמח זיין זיין ווייב, ארויס, ווער. ס'איז איבערגעבליבן אפאר חסידישע אידן דארט מיט די לולבים און אתרוגים, און זיי זענען ארויסגעגאנגען און זיי האבן אונטערגעברענגט די שונא אז אזוי. מ'האט געדארפט קומען מיט א pure heart, מ'האט געדארפט קומען אן קיין שום ulterior motives, מ'האט געדארפט קומען ממש לשם שמים. so, איז דעמאלטס געווען א אנדערע מין וועג וויאזוי מ'האט, די היינטיגע צייטן וויאזוי טשעקט מען צו איינער איז ראוי פאר מלחמה? מ'טשעקט זיינע muscles, מ'טשעקט זיינע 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 skills. דעמאלטס איז געווען איין זאך, ווי pure ביסטו? אויב pure אין א spiritual level דו ביסט, דעמאלטס גייט מען אהין אפילו ברבים ביד מעטים, וועלן אלע חברה ריזיגע מלחמות אלן אונטערברענגען ווערן, ווייל דו קומסט מיט א purity און דו קומסט דאווענען צום אייבערשטן, דו קומסט מיט א spiritual strength, העסטו קענען דעסטרויען די enemy. so זאגט די הייליגע משנה אזוי, משיח מלחמה, דער משיח מלחמה, דער געזאלבטער פון מלחמה, בשעה שמדבר אל העם, ווען ער גערעדט צום פאלק, בלשון הקודש היה מדבר, האט ער גערעדט מיט לשון הקודש, שנאמר וואס שטייט, והיה כקרבכם אל המלחמה, ווען ס'וועט ווערן נענטער דארטן, מ'וועט קומען נענטער צום מלחמה, ונגש הכהן, דער כהן גייט דורך נענטן, ווער איז עס? זה כהן, משיח מלחמה. ודיבר אל העם, ער האט גערעדט צום פאלק, בלשון הקודש, ואמר אליהם, און ער זאגט פאר זיי, שמע ישראל, הערט צו אידישע קינדער, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, עטס גייטס היינט צו א מלחמה קעגן ענקערע פיינט, פארוואס שטייט על אויביכם ולא על אחיכם? דאס מיינט צו זאגן אז ס'ארבעט נישט ווען ס'איז דא א civil war קענסטו נישט קומען מיט דעם שמע ישראל דא, שלאגט זיך נישט ארום ברידערס מיט ברידערס. וואס איז געווען אמאל אמאל געווען אזעלכע ברידער קריגן, דאס וועט עס נישט ארבעטן, נאר על אויביכם אויף ענקערע פיינט, ולא על אחיכם, נישט קיין ברידערס, לא יהודה על שמעון, נישט שבט יהודה אויף שבט שמעון, ולא שמעון על בנימין, און נישט שבט שמעון אויף שבט בנימין, פארוואס רעכנט ער אויס דווקא די נעמען, פארוואס זאגט ער נישט יהודה מיט די אנדערע עשרת השבטים? און פארוואס עפעס דווקא שמעון דא? ווייל יהודה און בנימין זענען געווען דארטן אין ארץ יהודה דארטן, און א חלק פון שבט שמעון איז אויך געווען דארט, וועגן דעם at this point ווען ער רעכנט אויס דאס איז שוין געווען די עשרת שבטים פארטריבן, so האט מען גערעדט נאר פון די דריי שבטים, וועגן דעם זאגט רעכנט ער אויס, לא יהודה על שמעון ולא שמעון על בנימין, שאם תפלו בידם, אויב עס וועט פאלן אין זייערע הענט, ירחמו עליכם, וועט זיך וועלן זיי זיך דערבארמען אויף ענק. כמו שנאמר, ויקימו האנשים, עס האבן אויפגעשטאנען די מענטשן, אשר נקבו בשמות, וואס זענען אויסגערעדט און אויסגערעכנט מיט די נעמען, ויחזיקו בשביה, און זיי האבן געהאלפן די געפאנגענע, וכל מערי מים, און אלע זייערע וואס זענען נאקעט, וואס טייטש זענען נישט, הלבישו מן השלל, האבן זיי באקליידט פון די רויב, והלבישום, זיי האבן אנגעטון וינעילום, זיי האבן אנגעטון די שיך, והאכילום, זיי האבן געגעבן צו עסן, וישקום, זיי האבן געגעבן צו טרינקען, ויסיחום, זיי באשמירט מיט אויל, וינהלום בחמורים לכל כושל, זיי האבן געפירט יעדן שוואכן פון זיי אויף די אייזלען, ויביאום יריחו. און זיי האבן געברענגט קיין יריחו, עיר התמרים, וואס איז די שטאט וואו עס וואקסן אסאך טייטלן ביימער, אצל אחיהם צו זייערע ברידערס, וישובו שומרון, און זיי האבן זיך צוריקגעקערט קיין שומרון, על אויביכם, נאר אויף ענקערע פיינט אתם הולכים, דעמאלטס גייט איר אין מלחמה, נישט אויף ענקערע ברידער, נאר אויף ענקערע פיינט, שאם תפלו בידם, וואס אויב עטס וועטס אריינפאלן אין זייערע הענט, אין מרחם עליכם, טוט עס נישט רחמנות האבן אויף ענק, שטייט על אויביכם, קעגן ענקערע פיינט, אז דער כהן האט זיי אנגעוויזן אויף די שטרענגקייט פון די מלחמה, אז זיי דארפן זיך האלטן שטארק, קום נישט מיט קיין ווייך הארץ דא, נאר גיי completely all in, all eyes on רפה, גייטס all the way in. שטייט אין פסוק ווייטער, אל ירך לבבכם, עטס זאלטס ענק נישט, ענקער הארץ זאל נישט ווערן אפגעשוואכט, אל תיראו ואל תחפזו, טייטשט די משנה אזוי, אל ירך לבבכם, ענקער הארץ זאל נישט ווערן אפגעשוואכט, דאס מיינט צו זאגן צהלה ששון, די פערד, ווען א bunch פערד לויפן, הערט מען מען הערט טויזענטער פערד גיין עס קען כאפן א פחד עס אלע גרויסע מצרישע פערד קומען צו לויפן די שרעק האב נישט קיין מורא ווער נישט intimidated וצחצוח חרבות און די אלע גלאנצונגען פון די שווערדן פול מיט שווערדן גייען אזוי און זיי גלאנצן קעגן די זון מען זעט כאפט א שרעק מיט די אלע laser beams וואס קומען צו לויפן מיט די שווערדן און מען הערט שארפן פון די שווערדן. זאלסט נישט נישט אל תירא, זאלסט נישט מורא האבן פון דעם, מפני הגפות תריסין, פון די קלאפן פון די פאנצערס, די פאנצערס זענען געווען יעדער פאנצער האט מען געהערט קוטשוקוטשוקוטשוקוטשוקוטשוק, ושפעת הגלגסן, און פון די שטראמען פון די מיליטער לייט, אל תחפזי, אז זאלסט נישט איילן צו אנטלויפן, דאס מיינט מקול קרנות, פון די קול פון די בלאזן פון די קריגס טראמפייטער. זענען אלע אריינגעקומען, טו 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 טו, טויזנטער פארן טו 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 טו, ווער נישט דערשראקן, אל תערצי, זאל נישט צעבראכן ווערן מפני קול צווחות, פון די קול פון די מלחמה געשרייען. ווען מ'איז געגאנגען מלחמה, איז מען געגאנגען, פוי! ווער נישט דערשראקן, ווער נישט intimidated, זיי קענען שרייען, ער שרייט און שרייט, זאלסט אים נישט אויסהערן, הער אים נישט אויס. דערווייל קען מען שרייען פוי. יעדער איינער דארטן זאל זיך נישט דערשרעקן, ער זאל עס גיין קעגן, פארוואס? ווייל עטס האטס א טעות, עטס מיינטס אז עטס זענטס די וואס גייטס מלחמה האלטן, עטס מיינטס אז עטס זענטס די וואס קריגטס קעגן די צווייטן, און ממילא מוזט עטס זיין שטערקער, ווייל אויב ס'איז טאקע אזוי אז עטס זענטס די וואס שלאגן זיך קעגן די חברה, זאלט עטס וויסן די חברה זענען נאך שטערקער ווי ענק, די חברה זענען מער פון ענק, די חברה זענען גרעסער, זיי האבן גרעסערע מיליטער און אלע זאכן. אבער דאס איז נישט קיין fight צווישן ענק און זיי, ס'איז זיי קעגן וועמען? קעגן דער אייבערשטער, ווייל דער אייבערשטער איז דער וואס גייט פאר ענק, ווייל דעמאלטס איז געווען די ארון וואס איז געגאנגען, כי ה' אלקיכם ההולך עמכם, ווייל דער אייבערשטער ענקער גאט איז דער וואס גייט מיט ענק, דאס מיינט צו זאגן הן באים בנצחונו של בשר ודם, זיי קומען און זייער מיינט אז זיי גייען מנצח זיין דורך וויאזוי? מיט א נצחון וואס איז פון בשר ודם, א ימים נצחון איז האט האט פלענער האט חשבונות, האט א strategy וויאזוי ער גייט אריינקומען ארויסקומען, דאס איז אלעס נאר פון בשר ודם, אבער ואתם באים עטס קומטס בנצחונו של מקום, בנצחון פונעם אייבערשטן, פלישתים באו בנצחונו של גלית, אזוי ווי עס איז געווען אין פרסה, די פלישתים האבן געשיקט די גרעסטע גיבור דארט מיט גלית, א הויכע ברייטע גרויסע וואס על פי דרך הטבע וואלט וואלט גלית געדארפט אייננעמען די זאך אין א רגע, און די אידן וואלטן געדארפט זיין קנעכט פאר אים, אזוי ווי אונז האבן געזען פאריגע וואך די פרשה אין די אין די אין די נביא וואס מ'האט געלערנט, מה היה סופו, וואס איז געווען זיין סוף, לסוף נפל בחרב, איז גלית געפאלן דורך א שווערד ונפלו עמו, און די פלישתים זענען געפאלן צוזאמען מיט אים, בני עמון באו, די בני עמון זענען געקומען בנצחונו של שובך, מיט די נצחון פון שובך, מה היה סופו, לסוף נפל בחרב, צום סוף איז שובך געפאלן דורך א שווערד, ונפלו עמו, און די בני עמון זענען געפאלן צוזאמען מיט אים. זאגט די ווערטער, כי ה' אלקיך ההולך עמכם, און ווען די פלישתים האבן זיך פארלאזט אויף זייער גיבור גלית, און זענען געפאלן צוזאמען מיט גלית, און די בני עמון האבן זיך פארלאזט אויף שובך, ווייל זיי האבן זיך פארלאזט אויף די כוחי ועוצם ידי. אבער אידן גייען מיט די נצחון פונעם אייבערשטן. וויאזוי גייט מי ש מי שמאמין לא מפחד, ווער ס'גלייבט אינעם אייבערשטן האט נישט וואס מורא צו האבן, יא, ווייל ער קומט מיטן אייבערשטנ'ס זאגן, ואתם אבער ענק, אי אתם כן, עטס זענט נישט אזוי ווי אזוי ווי זיי, און ווי שטייט אין פסוק, כי ה' אלקיכם, ההולך עמכם, להילחם לכם, דער אייבערשטער, ענקער גאט וואס גייט מיט ענק מלחמה צו האלטן פאר אייך, וואס איז דאס? וואס ארויסברענגען די זה מחנה ארון. די מחנה פונעם ארון, די הייליגע ארון וואס דארטן איז געליגן די שברי לוחות, פלעגן ארויסגיין צוזאמען מיט די אידן, דאס איז די גרעסטע weapon וואס איז געווען, ווייל זיי זענען געגאנגען מיטן אייבערשטן. משנה בית, שטייט אין פסוק, ודברו השוטרים אל העם לאמור. די שוטרים מיינט צו זאגן די אלע generals, נישט די main כהן משיח, האבן אלע איבערגעזאגט פאר די אידן דארטן, לאמור אזוי צו זאגן, מי הוא האיש אשר בנה בית חדש, ווער עס האט געבויט א נייען הויז ולא חנכו האט עס נאכנישט מחנך געווען, ילך זאל ער גיין וישוב לביתו און ער זאל צוריקקערן צו זיך אהיים גיין, גיי אהיים take care of your home, take care of your home, ביסט יעצט געענדיגט בויען האסט נאכנישט געוואוינט דארטן, גיי צוריק דארטן. זאגט די משנה אז ס'רעדט זיך נישט נאר פון בויען א beautiful brand new הויז, וואס טאמער איינער האט געמאכט אן addition, וואס טאמער איינער געבויט א א שיינע pool house יעצט, איינער געבויט א הויז פאר, און אויך זאגט ער אזוי, אחד הבונה בית התבן, סיי האט מען געבויט אזא הויז פאר שטרוי, ער plain ער בויט אין זיין פעלד זיין הויז פון שטרוי, בית הבקר אדער א הויז אזא shed פאר די א barn פאר די פאר די פאר די צאן פאר די רינדער, א chicken coop, בית העצים א הויז פאר האלץ, בית האוצרות א הויז פאר א magazine ווי אוועק צו לייגן דארטן זיינע שטרוי מיט זיינע שפייז זאל זיין באשיצט פון רעגן, אדער. אחד הבונה, סיי וועלכע ס'האט געבויט, און וואס טאמער ער האט נישט געבויט, ער האט יעצט געקויפט, ער האט יעצט געענדיגט א deal, ער האט געקויפט א גרויסן real estate deal, ער האט געקויפט א גרויסן בילדינג דארט פאר דעם, אחד הלוקח, סיי דער וואס האט געקויפט, און וואס טאמער האט נישט געקויפט, זיין טאטע אדער מאמע איז געשטארבן יעצט, און ס'איז איבערגעבליבן א ירושה דארטן, ואחד היורש, סיי וועלכע ס'האט געירש'נט הויז, ואחד שניתן לו מתנה, און סיי וועלכע ס'האט באקומען א מתנה, א הויז. אלע ווערן אריינגערעכנט אין די פלאץ. שטייט ווייטער אין פסוק מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו. יעדער מענטש וואס האט איינגעפלאנצט א וויינגארטן און האט עס נאכנישט גענוצט, זאגט ער אחד הנוטע כרם סיי ווער עס האט איינגעפלאנצט א וויינגארטן, ואחד הנוטע חמשה אילני מאכל, סיי ווער עס האט אריינגעפלאנצט פינף פרוכט ביימער צו עסן, ואפילו חמשה מינים, אפילו פון פינף סארט פרוכט, אחד הנוטע, סיי ווער עס האט איינגעפלאנצט, ואחד המבריך, א מבריך איז א אנדערע מין וועג פון פלאנצן, ווי מען נעמט א. א צווייג, מען לייגט עס אריין אין די ערד אזוי און לאזט עס ארויס וואקסן, אויך א מרכיב, איינער וואס וואס לייגט אריין א צווייג אין א אלטע בוים, ס'איז אלע אנדערע מיני וועגן פון planting, ואחד הלוקח, סיי איינער וואס האט געקויפט א פרוכט גארטן, ואחד היורש, סיי וואס האט געירשנט, ואחד שנתן לו מתנה, סיי וואס האט געגעבן מתנה. און וואס שטייט ווייטער אין פסוק, מי האיש אשר ארס אשה, יעדער מענטש וואס האט מקדש געווען א פרוי און נאך נישט חתונה געהאט מיט איר, זאל אהיים גיין. דאס מיינט צו זאגן אחד המארס הבתולה, ער איז געווארן engaged יעצט מיט א מיידל, ואחד המארס האלמנה, סיי וועלכער איז געווארן engaged מיט א אלמנה, engaged מיינט צו זאגן מקדש געווען שוין. אפילו שומרת יבם, זיין ברודער איז געשטארבן און זיין ווייב ווארט יעצט אז זי זאל חתונה מיט אים. ואפילו שמע שמת אחיו במלחמה, אפילו ער האט געהערט אז זיין ברודער איז געשטארבן אין די מלחמה אן קינדער, דעמאלטס חוזר ובא דארף ער אהיים גיין. כל אלו שמעו דברי הכהן, די אלע הערן די זאכן וואס דער כהן האט אויסגערופן, מהלך המלחמה פון צווישן די שורות פון די מלחמה וחוזרין און זיי גייען צוריק אהיים ומספקין דארטן דארפן צושטעלן מים ומזון, זיי געווערן נישט פטור אינגאנצן, זיי דארפן צושטעלן וואסער מיט עסן פאר די פאר די military, ומתקנין את הדרכים, זיי דארפן מאכן די וועגן זאלן פארראכטן, זיי ארבעטן נאך אלץ פאר די army but זיי fight ן נישט דירעקט אין די מלחמה. משנה ג', ואלו שאינם חוזרין, די זאכן, די מענטשן גייען נישט צוריק אהיים נאר זיי בלייבן אין די מלחמה. הבונה בית שער, איינער געבויט אזא קליינע פארצימער פאר די טויער פון זיין הויז. אכסדרה, אדער א פארצימער, מרפסת אדער א porch. הנוטע, איינער וואס פלאנצט אן ארבעה אילני מחלא, פיר מינים ברכה ביימער, וחמשה אילני סרג, אדער פינף ביימער וואס האבן נישט קיין פרוכט אויף דעם. המחזיר את גרושתו, ער איז געווארן א חתן נאכאמאל אבער מיט זיין גרושה. אלמנה לכהן גדול אדער אלמנה וואס האט חתונה געהאט מיט א כהן גדול דאס טאר מען נישט טון, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט דאס איז נישט accepted ממילא איז עס נישט ס'איז נישט א valid reason, ס'איז נישט קיין legit יא. ממזרת ונתינה לישראל די זעלבע זאך בת ישראל ממזר לנתין לא היו חוזרין זיי גייען נישט צוריק רבי יהודה אומר אף הבונה בית על מכונו דער וואס בויט א הויז ווי ס'איז געווען פונקטליך ער בויט עס איבער די זעלבע זאך ס'האט גארנישט גארנישט גע change ט גארנישט צוגעלייגט לא היו חוזר גייט ער נישט צוריק קערן אהיים. רבי אליעזר אומר אף הבונה בית לבנים, ווען איינער בויט א ציגל הויז בשרון, אין די ארט שרון, לא היה חוזר, האט ער זיך נישט צוריק געקערט אהיים, ווייל שרון איז א געגנט אין ארץ ישראל, איז ביי די ברעג פון די ים, און דארטן איז די זומפן געווען אזוי שטארק אז די ציגל פלעגן איינפאלן, so יעדע 7 יאר האט מען עס געמוזט anyways איבערבויען, so עס איז געווען אזא, מען דארף צוויי מאל יעדע 7 יאר האט מען עס געדארפט איבערבויען, so דאס איז, עס האט נישט געהייסן א גרויסע זאך, מען פלעגט עס טון, עס איז געווען א routine. משנה ד', ואלו שאין זזין ממקומן, און די מענטשן האבן זיך נישט גערירט פון זייערע פלאץ, פון זייערע פלעצער דארטן. בנה בית, איינער וואס האט געבויט א הויז וחנכו און ער האט עס שוין מחנך געווען. נטע כרם וחללו, ער האט שוין געפלאנצט א וויינגארטן, ער האט שוין אויפגעטוישט, דאס מיינט שוין האלט שוין נאך די 3 יאר. הנושא את ארוסתו, איינער וואס האט חתונה געהאט מיט שוין מיט זיין כלה, האט שוין מקדש געווען, און ס'איז די ערשטע יאר נאך זיין חתונה שוין. הכונס את יבמתו, איינער וואס האט שוין חתונה געהאט מיט זיין שוועגערין, שנאמר וואס שטייט, נקי יהיה לביתו שנה אחת. ס'זאל זיין איין יאר זאל זיין דארטן, נישט גיין אין מיליטער. לביתו מיינט זאגן זה ביתו זיין הויז, אויב האט זיך באזעצט אין הויז, יהיה מיינט זאגן זה כרמו, דאס מיינט זאגן זיין וויינגארט, ושימח את אשתו, ער זאל דערפרייען זיין ווייב, זה אשתו מיינט מען זיין ווייב, אויב האט חתונה געהאט אין די יאר, אשר לקח, די ווערטער וואס ער האט גענומען, להביא את יבמתו מיינט נאך זיין יבמה, אינם מספקין מים ומזון, זיי דארפן נישט צושטעלן קיין וואסער און שפייז, ואינם מתקנין את הדרכים, זיי דארפן זיין completely אינדערהיים, נישט זיין busy מיט גארנישט אנדערש, focus on your wife. משנה ה', שטייט ווייטער אין פסוק ויספו השוטרים לדבר אל העם, די שוטרים זאלן ווייטער זאגן ואמרו זאלן זאגן אזוי, מי האיש הירא, א מענטש וואס האט מורא, ורך הלב, וואס א ווייך הארץ, ילך וישוב לביתו, גיי אהיים, go home, go home. רבי עקיבא אומר, הירא ורך הלב, וואס מיינט כמשמעו, שאין יכול לעמוד בקשרי מלחמה, ער קען נישט שטיין צווישן די געבינדענע די מלחמה ולראות חרב שלופה, ער זעט אויסגעשטרעקטע שווערד, ער כאפט אים א panic attack. גיי אהיים. רבי יוסי הגלילי אומר זאגט אז עס האט א deeper meaning. הירא ורך הלבב מיינט צו זאגן אזוי, א מענטש וועט אנקומען דארטן, און ער זאגט איך זעה דאך וואס גייט פאר דא, דא check ט מען נישט לויט די muscles און לויט די biceps און לויט די וועגן וויאזוי מען קען צילן און sniper ן, דא זעט מען צו ביסט א ערליכע איד צו נישט. און איך ווייס דאך יא וואס איך האב געטון דאס יאר, האב איך מורא אז צוליב מיינע עבירות העל איך כאפן דא מכות, און מיינע עבירות העט ruin ען די גאנצע עולם'ס army דא. so הירא ורך הלבב מיינט זאגן ער האט מורא פונעם אייבערשטן, ס'כאפט אים א פחד און א שרעק וואס איז פארקומען. זאגט רבי יוסי הגלילי דא רעדט מען פון זה המתיירא מן העבירה שבידו, ער האט מורא פון די עבירה וואס ער האט אין זיין הענט, לפיכך תלתה לו התורה, האט די תורה אנגעהאנגען את כל אלו, די אלע מעגליכקייטן, שיחזור בגללם, ער זאל זיך צוריקקערן וועגן זיי. און ער זאל זיך נישט שעמען, נישט מורא האבן צוריק צו גיין ווייל ער איז א בעל עבירה. אדער קען מען זאגן שיחזור בגללם זאל תשובה טון וועגן דעם. דאס איז א אייגענע זאך וועגן דעם. רבי יוסי אומר אלמנה לכהן גדול, א אלמנה צו כהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, ממזרת אין ישראל, בת ישראל ממזר לנתין, הרי הירא ורך הלבב, ער האט וואס מורא צו האבן, because ער האט עובר געווען אן עבירה דא. משנה ו', והיה ככלות השוטרים לדבר אל העם, ווען ס'זאל זיין ווען די שוטרים וועלן ענדיגן צו רעדן צום פאלק, יפקדו שרי צבאות בראש העם. זאלן באשטימען דארטן הערן פונעם מיליטער אין שפיץ פונעם פאלק, ובעקבי העם, אין די טריט פון פאלק, אונטער די פאלק, מעמידין, שטעלט מען אוועק דארטן זקיפים מענטשן וואס watch ן לפניהם, פון front, ואחרים מאחוריהם, און אנדערע אין די back פון זיי, אז זאלן זיין שטארק, מען געבט זיי מוט און אויפשטעלן די מלחמה מענטשן, ס'איז דא אין front און די back. וחשליהן של ברזל בידיים, און שטעקן פון אייזן אין זייערע הענט. וכל המבקש לחזור, יעדער איינער וואס האט מורא און ער וויל צוריק גיין, הרשות בידו, קען ער נאך צוריק גיין. לקפח את שוקיו, אים אונטערצוהאקן די פיס, שתחילת ניסן אה. וכל המבקש לחזור, יעדער איינער וואס וויל צוריק גיין, הרשות בידו, האט דער watcher רשות. איינמאל מען האט שוין completed, מען האט שוין געזאגט, okay, יעדער איינער איז דא יעצט, ווייל מען וויל דא זיין, יעדער איינער איז דא ווייל מען קען דא זיין, דעמאלטס מוזטו אריינגיין completely full all the way, קענסט מער נישט אנטלויפן צוריק, ווייל די מאמענט הייבסט אן צו לויפן צוריק, ווייזטו א שוואכקייט און דו קענסט מאכן אז די גאנצע די גאנצע army זאל אונטערברענגען דא, זאל אונטערגיין, ווייל די שונאים וועט זאגן אה זיי לויפן צוריק, זיי האבן מורא, מען דארף ווייזן קיין שום מורא, דארפסט אריינגיין all the way, אזוי, במילא אין די back איז געווען police וואס האבן גע watch ט טאמער איינער וויל צוריקלויפן יעצט, ס'האט א נאמען ווען איינער לויפט אוועק פון די army, וויאזוי הייסט עס? א deserted soldier באקומט א שטראף, מ'לייגט אים אריין אין תפיסה, איי דו האסט גע serve ט דיין country יעצט, האסט געוויזן שוואכקייט, לויף מיר נישט אוועק, ווילאנג דו ביסט געווארן approved ביסטו דא, ביסטו completely דא אינעווייניג, אז נישט, שפ. so הרשות בידו לקפח את שוקיו צו מיטהאקן די פיס ושתחילת ניסה, ווייל די אנהייב פון א שתחילת ניסה נפילה, אז מ'לויפט אוועק דאס ווייזט מען שוין אז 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 מען פאלט. שנאמר, נס ישראל לפני הפלישתים, די אידן זענען אנטלאפן פון די פלישתים וגם מגיפה גדולה היתה בעם, און דעמאלטס איז דורך דעם געשען א גרויסע מגיפה. און להלן הוא אומר וינוסו אנשי ישראל מפני פלישתים ויפלו חללים, ס'איז געפאלן שטיקער פון זיי. משנה ז' במה דברים אמורים, אלעס איז די אלע זאכן געזאגט געווארן ביי מלחמת רשות, א מלחמת רשות מיינט די מלחמות וואס דוד המלך אדער אנדערע אידישע קעניגן האבן געפירט כדי איינצונעמען לענדער פון אנדערע פעלקער און צו נעמען פון זיי taxes און פארגרעסערן די גרעניצן פון ארץ ישראל, דאס הייסט א מלחמה וואס איז פריי, וועגן דעם זענען די מענטשן אויסגערעכנט געווארן באפרייט געווארן. אבער במלחמת מצוה, ווען עס הייסט א מלחמת מצוה הייסט די מלחמה איינצונעמען ארץ ישראל צו שלאגן עמלק, הכל יוצאין גייען אלע ארויס אפילו חתן מחדרו, אפילו א חתן פון זיין צימער, וכלה מחופתה און אפילו א כלה פון אונטער די חופה, איי א כלה פון אונטער די חופה? פרויען זענען אויך געגאנגען מיליטער? ניין, נאר די פרויען זענען געקומען דא צו געבן support פאר די מאן, און געגעבן פאר זיי איינפאקן זייער עסן און זייער אלע זאכן. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט במה דברים אמורים? במלחמת מצוה, אבל במלחמת חובה, איז במלחמת חובה הכל יוצאין גייען אלע ארויס אפילו חתן מחדרו וכלה מחופתה. זאגט די גמרא, מסכת סוטה דף מ ד עמוד א', מי האיש אשר ארס אשה, זאגט די גמרא אזוי תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, אשר ארס, לערנט מען פון דעם, אחד המארס את הבתולה, סיי א מענטש וואס האט מקדש געווען א בתולה, ואחד המארס את האלמנה, סיי א מענטש וואס האט מקדש געווען א אלמנה, ואחד שומרת יבם, א מענטש האט מייבם געווען א יבמה, ואפילו חמשה אחים, מען ווערט געוואר אינמיטן די מלחמה אז זיין ברודער איז געשטארבן אנע קינדער, און ער האט פינף ברודערס, מען ווייסט נישט ווער ס'גייט מייבם זיין, דארפן אלע פינף אהיים גיין, ווייל מען ווייסט נישט ווער ס'גייט מייבם זיין. ומת אחד מהם במלחמה, האט אים איין ברודער געשטארבן, כולן חוזרין גייען אלע צוריק. לא לקח, די פסוק זאגט נישט לא לקח, לא לקחה, פרט לאלמנה לכהן גדול, כרושה וחלוצה לכהן הדיוט, ממזרת נשואין לישראל, בת ישראל לממזר נלאסין, ווייל דאס איז אלעס illegitimate marriages. פרעגט די גמרא לימא דלא כרבי יוסי הגלילי, אפשר קען מען דאס זאגן אז ס'נישט, עס קומט נישט אויס לויט רבי יוסי הגלילי, דאי רבי יוסי הגלילי הא אמר ער זאגט דאך הירא ורך הלבב, זה המתיירא בעבירה שבידו. ענטפערט די גמרא אפילו תימא רבי יוסי הגלילי, מ'קען אויך זאגן אז די ברייתא רעדט זיך לויט רבי יוסי הגלילי, כדרבה, אזוי ווי רבה האט געזאגט דאמר רבה לעולם אינו חייב עד שיבעול, מען איז נישט חייב אויף נעמען א פרוי וואס איז אסור ביי קידושין נאר ביי די בעילה, מאי טעם לא יקח, משום לא יכלה, משום הכי אינו לוקה, וועגן דעם קומט נישט דער מענטש קיין מלקות עד שיבעול ביז ווילאנג ער לעבט נישט ממש מיט די פרוי, ס'טייטש ווילאנג ער איז engaged האט ער נאכנישט געטון די עבירה. תנו רבנן האבן געלערנט, שטייט אין פסוק אשר בנה, שטייט אויך אשר נטע, שטייט אויך אשר ארס, לימוד תורה דרך ארץ. די תורה געלערנט די מענטש איז א דרך ארץ, שיבנה אדם בית, קודם די סדר פון בנה, נטע, ארס, קודם זאל מען בויען א מענטש זאל בויען א הויז, ויטע כרם, ער זאל איינפלאנצן א ביזנעס, ער זאל האבן א income, ואחר כך ישא אשה, attention שדכנים, אונזערע בחורים ברוך השם האבן האבן פארמעגן, מען האט שוין מען האט שוין מען צאלט שוין rent אין די ישיבה, און מען און מען האט א income, און איך ווייס נישט ווען עס איז געווארן פארדרייט אזוי, but די סדר איז געוועזן אז מען האט געדארפט קודם בויען א הויז, און מען האט געדארפט וויאזוי הייסט עס נאר, יא. ואף שלמה בחכמתו הכן מחוץ מלאכתך ועתדה בשדה לך אחר ובנית ביתך, אזוי זאגט משלי, זאגט איז מפרש די גמרא, הכן מחוץ מלאכתך מיינט מען זה בית, קודם בוי א הויז ווי צו וואוינען, ועתה בשדה לך זה כרם דאס מיינט מען א וויינגארטן, אחר ובנית ביתך מיינט מען זה אשה, נאכדעם קענסטו בויען דיין הויז, בית בית דבר אחר, הכן מחוץ למלאכתך זה מקרא, קודם דארף מען לערנען תנך, ועתיד בשדה לך זה משנה, לערנען משניות, אחר ובנית ביתך זה גמרא, attention שדכנים, אונזערע בחורים לערנען אזוי ווי צו האבן געזאגט יעצט, חק יעדן טאג. מען לערנט די דריי זאכן, דבר אחר, הכא בחוץ מארצך זה מקרא און משנה, לערנט תנך און משניות, ואתה בשדה לך זה גמרא, ואחר בנית ביתך אלו מעשים טובים, דאס איז די מעשים טובים, דאס מיינט צו לערנען תורה ברענגט צו צו מעשים טובים, attention, יעדער איינער וואס לערנט חק זעט עס אויך אליינס. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, הכא בחוץ מארצך זה מקרא משנה גמרא, ואתה בשדה לך אלו מעשים טובים, און אחר בנית ביתך, דרוש וקבל שכר, לערן תורה, און וועסט באקומען שכר. אינטערעסאנטע זאך, נעכטן האב איך גע mention ט וועגן די די barber, כ'האב באקומען זייער אסאך feedback, מענטשן האבן הנאה געהאט, זיי האבן קיינמאל נישט געהערט פון דעם, אז די רויטע און ווייסע זאך וואס מ'זעט ביי די barber, איז ווייל מ'פלעגט נעמען בלוט, מענטשן האבן עס גלייך נאכגעקוקט טאקע און ס'שטימט, די יא, די די מגיד שיעור האט געוואוסט וואס ער האט גערעדט, און און מיר געקלאפט אויף מיין פלייצע, וואס? די ווייסע. די ווייסע איז די white cells און די red blood cells. אז מ'פלעגט עס נוצן, דארטן איז געווען disinfecting tools I guess. ווער איז דאס? א mosquito? טויטשטראף? טויטשטראף. ניין ער האט זיך ארויסגעדרייט. ער באקומט payroll. Okay שוין. so על כל פנים, וואס נאך האב איך באקומען אינטערעסאנטע מינע feedback. so איינער האט מיך געזאגט אז איינער האט מיך אריינגעשיקט א שיינע beautiful message פון אנטווערפן. כ'מיין ס'איז פון אנטווערפן אדער פון שווייץ, לאמיך עס נאכקוקן א רגע, כ'על ענק שוין זאגן. אהההה שרייבט ער אזוי, כ'קען עס זאגן אויף ענגליש צו אויף אידיש? I'm so excited to tell you how much I love your daily חק שיעורים, כ'קען זאגן אויף אידיש, כ'בין אזוי excited, ס'איז די זעלבע זאך, יא, what I especially love is your enthusiasm, ווי זאגט מען enthusiasm אויף אידיש? די חשק? די פרישקייט, אה. and your ווארעמקייט, ווי זאגט מען ווארעמקייט אויף אידיש? ווארעמקייט זאגט ער, פאר תורה און יראת שמים. even the less enjoyable שיעורים ווען you were on your trips and you were yawning the whole time, I still kept up. שכוח, נאך א מזל, איינער געווען זיין אויף. I just wanted to mention something you said on Sunday about the apple being the עצ אה. מען האט צו אים גערעדט אז ביי די עץ הדעת געווען די עפל, האבן מיר געזאגט ס'איז נישט קיין אידישע זאך, ס'איז א גוי'אישע זאך. זאגט ער ס'איז טאקע אז ס'איז באמת א mistake און עכט ס'קומט פון א Christian tradition דאס אז ס'איז געווען א עפל. און אין די גמרא זעהן מיר אונז אלע מפרשים דארטן ווי ס'זאגט ס'איז געווען א חיטה, ס'איז געווען א אתרוג, ס'איז געווען דאס. זאגט ער אבער אינטערעסאנטע לימוד זכות וואס ער האט געטראפן דא פארוואס א מענטש זאל זאגן אז ס'איז געווען א עפל, based on א תוספות. און דאס קען perhaps explain ען where the mistake of the apple comes from. Maybe over time the apple was substituted for the אתרוג and תוספות seems to suggest. זאגט ער מיך ווייזט ער מיר אן א תוספות מסכת שבת דף פ"ח עמוד א', דיבור המתחיל פריו קודם לאלף, הקשה רבינו תם שהרי אנו רואים שגדל כשאר אילנות, און מפרש דתפוח היינו אתרוג, וריח אפיך כתפוחים. so איז זעהט אויס פון דעם אז פון דארטן קומט די mistake אז די תפוח איז איז געווען דארטן, די אתרוג וואס מ'רעדט איז געווען תפוח, anyways מ'קען עיין שם. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש רעדט מען היינט דא אזוי, אז ס'איז דא פיר levels דורכאויס די יאר וואס דער אייבערשטער איז דן די וועלט, פיר פלעץ, פיר פיר seasons וואס דער אייבערשטער מאכט די האנט, פיר, ס'איז פסח, שבועות, ראש השנה, און סוכות. און ער גייט מסביר זיין דא, פסח איז די ראש השנה אויף די תבואה, שבועות איז אויף די פירות האילן, איז איינע פון די reasons פארוואס מען ברענגט אריין ביימער שבועות, יא. ס'איז על פי קבלה. און סוכות איז אויף די וואסער, און וועגן דעם איז דא ניסוך המים, יא, מען גיסט וואסער אויף די דאס, און נאכדעם איז דא ראש השנה אויף די גאנצע וועלט. און ער איז אויך מסביר דא אז אלעס האט צו טון מיט די ספירות עליונים, אז דין איז גבורה און מים איז חסד און אזוי ווייטער. so לאמיר אריינגיין דא אינעווייניג. תנא האט מען געלערנט ראש השנה, און נישט נאר דאס, נאך א זאך גייט ער זאגן דא, אז נישט נאר די טעג איז מען דן, נאר אין יעדע יעדן טאג איז דא א קליינטשיגע יום הדינ'עלע. ווען מען שטייט אויף צופרי, שטייען די energies די מלאכים גרייט, און זיי זאגן אים, ס'גייט זיין א גוטן טאג היינט, don't mess it up. ביסט אויפגעשטאנען clean, ביסט יעצט צופרי, גוט מארגן, א גוט מארגן, מען וועקט, מען פרייט זיך, גוט מארגן, ס'איז א clean טאג, don't mess it up. גייסט יעצט האבן די נעקסטע 12 שעה א טאג, ביז נאכט, פרוביר צו מאכן די בעסטע, יעדע מינוט, do your best to be amazing. און די די מלאכים גייען א גאנצע צייט און זיי זיי זענען מעיד, זיי זאגן אזוי ווי, געדענק דו האסט געוואלט זיין גוט, זיי גוט, completely ווייטער, זיי גוט, זיי גוט, און חס ושלום אויב מען טוט wrong, דעם די צוויי מלאכים. קענען מעיד זיין נאכדעם און זאגן, איך האב אים געזאגט אז I messed up. און דארף מען תשובה טון. So לאמיר זען, לאמיר אריינגיין דא אינעווייניג. Basically די צוויי מלאכים האלטן איין זאגן צופרי, פאל נישט אריין, די יצר הרע וויל דיך אינגאנצן אריינפאלן, פאל נישט אריין אין זיין trap. He's gonna put the trap in front of you. But be mindful and don't step into the trap. תנא האט מיר געלערנט, ראש השנה, די ראש השנה דא איז רישא דשתא, דאס איז די קאפ פונעם יאר, די head פון די יאר, די מלכה פונעם מלך. און דעם המלך, דאס איז די ראש השנה די מלך. און מאן היא ראש השנה, אין וועלכע מידה איז וואס שולט אויף ראש השנה? דא יצחק. דאס איז יצחק, יצחק איז גבורה, די עיקר ראש, יצחק ווערט אנגערופן ראש, די חד רישא דמלכא, דאס איז איינע פון די די heads, וואס דא אזוי, וואס דא הייסט תלת, וואס דא תלת מוחין, חכמה, בינה און דעת. און יצחק האט מען שוין גערעדט נעכטן קומט ארויס פון בינה, וואס איז וואס וואס דארטן קומען ארויס דינים פון, so עס מיינט צו זאגן אז עס איז איינע פון די heads פון מלכה, אתר דאיקרי שנה, די פלאץ אין בינה ווערט אנגערופן שנה, בגין כך כל באי עולם, כל באי עולם, עוברים לפניו כבני מרון כבקרת רועה רבבוי מעביר צאנו תחת שבטו איי דא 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 מיי איי איי ים איי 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 ים מיי דירירם קיין תעביר ווייל דא תנינא בראש השנה וועגן דעם האבן מיר געלערנט בראש השנה דהוא ברישא דשתא שרא יצחק ווייל דער אנהייב פון די יאר דעמאלטס הייבט זיך אן גבורה און בינה וואס איז אויף די לינקע זייט הייבט זיך אן דעמאלטס אזוי הייבט זיך אן די יאר ובחג נדונים על המים אבער עס קומט סוכות דעמאלטס ווערט תשובה מאהבה דעמאלטס הייבט אן צו שולט זיין חסד ווייל ס'איז מים און דעמאלטס קומט אריין, ס'איז דאך דא, מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, אז דער אייבערשטער האט אפגעטיילט, ויבדל בין מים למים, ער האט אפגעטיילט די אויבערשטע וואסערן און די אונטערשטע וואסערן, זענען די אונטערשטע וואסערן געווען jealous און זיי האבן געזאגט, אוי וויי וואס וועט זיין דא, ווען, ווען, ווען אונז זאל מיר אויך זיין נאנט צום אייבערשטן, די אויבערשטע וואסערן זענען נאנט צום אייבערשטן, אונז זאל מיר אויך זיין נאנט צום אייבערשטן, זאגט ער, אה, ווען ס'וועט קומען דעמאלטס כל קרבנך מלח, ביי אלע קרבנות גייט מען לייגן זאלץ וואס קומט פון די וואסער, און ס'זאל זיין ניסוך המים, און ס'זאל זיין די אלע זאכן, גייט מען מקריב זיין צום אייבערשטן און זיין נענטער, ודא איש אריסא דימינא דמלכא. און דאס, די חסד, דאס רעדט מען פון חסד, דאס איז די ימינא דמלכא פון די רעכטע זייט, ווייל דא חדוותא דמיא, די שמחה פון די וואסער איז שטארקער בקולא, בשעתא דנסכא מיא ושאבלין, ווען מען מאכט ניסוך המים ושאבתם מים מים בששון, איז א חדוה, ממעיני הישועה, בגין דמים הוא ידיע, ווייל דא, דאס איז דאך ידיעה אז די וואסער איז אויף חסד, ווייל דא ביי ארבעה פרקים אלין כולם משתכחים, די אלע פיר seasons זענען אויף דעם זיך טרעפן זיך אלע דארטן, ווי די אלע מידות. אמר רבי יוסי, כד אסתכל מלה מלה, ווען עס אריינקוקן די זאכן, כולא אשתכח בהני פרקין, וועסטו טרעפן די אלע הנהגות אין די אלע זמנים, אברהם, דאס איז חסד, ווערט נתגלה אין סוכות, יצחק וואס איז גבורה נתגלה אין ראש השנה, יעקב וואס איז תפארת איז נתגלה אין שבועות, און דוד מלכא איז דוד המלך וואס איז בחינת פון מלכות, דאס איז נתגלה אין פסח, וועגן דעם פסח ליינט מען זיך אן, און מען איז אלעס אין בחירות, ווייל ס'איז אזוי ווי מלכות, ובהני עלמין איצטדן. און די זמנים ווערט נידון איבער ארבע פרקים בני אנוש איז זיינע, אין די אלע פיר זמנים איז איז מען דן די די מענטשן אין די וועלט אין די אין די אין די טעג וואס געפינען זיך דעמאלטס אין די וועלט, ביומא דאשתכחי בעלמא, יומין קען אויך טייטשן די ספירות, אזוי האט מען שוין אמאל געזאגט, ביומין אין די אין די זמנים אין די אין די ספירות דאשתכחי בעלמא וואס געפינען זיך וואס איז דעמאלטס שולט אויף יענע וועלט, אויף יענע צייט, איז מען מיט דעם דן. ובכל יום ויום, אבער נישט נאר אין די יענע פיר צייטן, נאר בעצם יעדן טאג, ספרים פתוחים זענען אפן די books, מען עפנט אויף די books, און מען הייבט אן א נייע פריש בלעטל היינט. Page ג' פרשת כי תבוא. לאמיר זען ווי עס גייט היינט טאג זיין. ועבדין כתיבים, און אלעס וואס געשען ווערט recorded. כתיבים, ס'ווערט recorded אלעס די היינטיגע stories אזוי ווי Google history. גייסט אריין אין Google history אויב דו allow סט עס, קענסטו זען ווי ביסט געגאנגען, ווי לאנג ביסט געווען דארטן, וואס וואס האסט געקויפט, ווי איז ווי ביסט וועלכע website האסט גע visit, אלעס קען מען זען, ווערט recorded, היינט קענסטו שוין זען היינט physically, literally. אמאל, עס טייטש אמאל האסטו נישט געקענט דאס משיג זיין, נאר טאמער האסט געלערנט די זוהר, האסטו געזען וואס דא שטייט דא, ועובדין כתיבים, ולית מאן דישגח, מענטשן כאפן אפילו נישט. ווען דו קוקסט אריין אין Google history און גייסט צוריק, oh my gosh, קיינער האט אפילו נישט ארומגעקוקט אויף דעם, אבער עס איז געווארן recorded. די זעלבע זאך אויך, מען קומט ארויף נאכדעם און מען גייט און מען זעט, oh my gosh, וויאזוי ווערט דאס recorded? וויאזוי? ס'איז געווען א גאנצע צייט, א גאנצע צייט איז געווארן אלעס recorded. ולית מאן דירחין אודניה, ס'נישט דא אלע וואס לייגן צו א אויער, קיינער האט נישט קיין access צו דיין passcode, און מיט דעם אלעם ווערט אלעס recorded. אהי, ואורייתא, וואס איז גאנץ scary, וואס? Government. די government האט אויערן, הא? די ווענט האבן אויערן. ואורייתא איז האידית בה בכל יומא, און די תורה איז מעיד יעדן טאג. וקלא קרא בחילא, און די קול רופט אויס מיט א כח, מי פתי, ווער איז אזא מין נאר, אדער א פתי, יסיר היינו, וואס טוט זיך אפ דא וחסר לב אמרו לו, עס פעלט אים די הארץ, ולית מאן דיצית לקליה, און עס איז נישטא ווער ס'זאל זיך אומקוקן דא און אויסהערן דעם קול. תנא האט זיך געלערנט בשעתא דבר נש קום בצפרא יעדער מענטש ווען א מענטש שטייט אויף צופרי, סהדן קיימין לקבליה, עס איז דא מלאכים וואס זענען זיי מעיד און עדות שטייען פאר אים, וסהדן בית זיי זאגן עדות אין אים, והוא לא ישגח, און ער ווארנט אים אן, און ער זאגט אים עדות און קיינער קוקט זיך נישט אום, נשמתו אהדידות עליה, די נשמה אליינס איז מעיד אויף אים בכל עידן יעדן צייט, בכל יעדע צייט, ובכל שעת און יעדע שעה, אי עצות יאות, און ער זאגט אים. הער צו, הער צו, איך וויל, דו ווילסט דאך זיין גוט, לאמיר דיך העלפן דא, די נשמה, וואו ביסטו? נשמה, איך ווארט אזוי לאנג אויף דיר, די נשמה האלט אין איין זאגן, נשמה, ווי גייט ווייטער, אוי אוי נשמה, so די נשמה זאגט דיך א גאנצע צייט, I want your best, לאמיר עס טון דא, ואי לאו, און טאמער נישט, האי ספרים פתוחים, איז די ספרים אפן, ועובדין כתיבין, אלעס ווערט recorded אינעווייניג, אזוי די history זעט מען קלאר דארטן. אמר רבי חייא, האט רבי חייא געזאגט, זכאין אינון צדיקייא, וואויל זענען די צדיקים דלא מסתפי מן דינא, זיי האבן נישט קיין מורא פון קיין דין, לא בעלמא דין ולא בעלמא דאתי, נישט אויף די וועלט און נישט אויף יענע וועלט, הדא הוא דכתיב צדיקים ככפיר יבטח, די צדיקים אזוי ווי יונגע לייבן זענען זיי secure, זיי האבן נישט קיין שום מורא, און ווייל זיי ווייסן זיי האבן נישט קיין זינד, דכתיב צדיקים יירשו ארץ, דורך דעם וואס זיי טוען אלע זאכן, באקומען זיי סיי אויף די וועלט און סיי ארץ קען אויך טייטשן יענע וועלט. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות ברכות פרק ה, נשים ועבדים, סיי פרויען און סיי קנעכט, חייבים בברכת המזון זענען חייב בברכת המזון, וספק יש בדבר אם הן חייבים מן התורה, ולפי שאין קביעה לה זמן, או אינם חייבים מן התורה, ווייל בעצם פרויען זענען נאר מחויב ממצוות עשה הזמן גרמא, יעצט די question איז צו מען דארף בענטשן איז דא א זמן גרמא, ווייל בעצם נאך א צעשטעלטן צייט expire ט עס, צו נישט, במילא זאג איך צו די פרויען זענען מחיוב צו נישט, לפיכך אין מוציאין את הגדולים ידי חובתם, זיי קענען נישט, מען קען זיי נישט מוציא זיין, אבל הקטנים חייבים ברכת המזון מדברי סופרים, כדי לחנכם מצוות, ס'דא א ענין פון חינוך און מצוות. שלושה שאכלו פת, דריי מענטשן וואס האבן געגעסן ברויט כאחד אזוי ווי איינס, דאס טייטש אין איין סעודה, אויף איין פלאץ, חייבים לברך ברכת הזימון, קודם ברכת המזון, זיי דארפן מאכן קודם אזא רבותי מיר וועלן בענטשן זאך, ואיזו היא ברכת הזימון, אם היו אוכלים בשלושה עד עשרה אויב ס'איז געווען צווישן דריי און צען מענטשן, מברך אחד מהם ואומר נברך שאכלנו משלו, לאמיר בענטשן וואס האבן געגעסן פון אים, פון זיין עסן, והכל עונים און אלע ענטפערן צוריק ברוך שאכלנו משלו, ובטובכיני, והוא חוזר און ער זאגט איבער נאכאמאל מברך און ער בענטשט, ברוך שאכלנו משלו, ובטובכיני, ואחר כך אומר. נאכדעם זאגט ער ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם הזן את העולם כולו בטובו עד שגומר ארבע ברכות ווילאנג ער ענדיגט אלע פיר ברכות והן עונין אמן אחר כל ברכה וברכה און זיי ענטפערן אמן נאך יעדע ברכה און מיט דעם קענען זיי יוצא זיין די בענטשן. זאגט דער מוסר ספר חסידים איך דענק איך בין אמאל געווען אין א קעמפ מיט מאיר ראזענבערג אונז זענען געגאנגען עפעס א קעמפ וואס איז געווען פאר זייער מאדערנע אמעריקאנע אידן דארטן די בחורים האבן נישט געקענט עכט לערנען בענטשן so פלעגט מען פארבענטשן הויך, זיי האבן געענטפערט אמן, דאס איז מ'יוצא געווען, מ'האט מוציא געווען דארטן. זאגט דער ספר חסידים סימן רל ג, כל ישראל ערבים זה לזה, יעדע איד איז א איז responsible איינער פארן צווייטן, שנאמר ויענו כל העם יחדיו, יחדיו כאיש אחד בלב אחד, ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם, נעשה! יעדער געזאגט נעשה. אילו היה אחד מוחה, לא ניתנה התורה, שערבים זה בזה. לכך ראתה שפחה באור שכינה בים, ווען ס'איז געקומען ביי די ים סוף דארט האט אפילו א שפחה געזען די ליכטיגקייט פון די שכינה, ביי מתן תורה, און ביי מתן תורה האט האבן זיי אויך געזען אפילו די שפחה מה שלא ראו יחזקאל, וואס יחזקאל האט נישט געזען ביי די מראה פון די מרכבה דארט. לכך נאמר, ונזכה כולנו במהרה לאורו, זיי זאגן ונזכה כולנו יחד במהרה לאורו, וכך אומרים, ברכני אבינו כולנו כאחד, כולנו כאחד באור פניך. וכתיב שטייט ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו כי פי השם דיבר. מעשה, ס'איז געווען א מעשה, באחד שחלה איינער וואס איז קראנק געווארן, בא הרופא אצלו לרפאותו, איז געקומען א דאקטער אים צו היילן, אמר לו האט ער געזאגט אזוי, אם תשתה מים, אויב וועסטו טרינקען די וואסער תהיה בסכנה, וועסטו זיין א סכנה, ואם תאכל מאכל פלוני אויב וועסטו עסן די און די עסן, תהיה בסכנה בנפשך, עס איז ממש א טויט שטראף, עס איז ממש א סכנה פאר דיך. ואמר לבנו, האט ער געזאגט פאר זיין זון, תן לי מים, ברענג מיר די וואסער, ואותו המאכל פלוני, גיב ברענג מיר די cigarettes, ואותו המאכל פלוני, גיב מיר ברענג דאס, ואם לאו, לא אמחל לך לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. דיין addiction איז ממש שרייט, איך קען נישט, איך מוחל נישט אויף די וועלט. אמרו לו הקהל, אל תהיה חושד בדבריו, הער נישט, הער נישט צו דיין טאטע מאמע יעצט, נאר קוק אויף זיין לעבן יעצט, respect זיין לעבן. אל יתנו לגוסס לאכול, איינער וואס האלט חלילה וחס ביי א גוסס, געב נישט קיין עסן, כי אינו יכול לבלוע, ער קען עס נישט אראפשלינגען. אבל נותנין בפיו מים, מען קען אים געבן וואסער שמוצצין משלויא של ברושנא בלעז, וואס מיינט עס? א brush וואס אה, אזוי ווי א brush וואס מ, אזא אזא toothbrush כמעט. יא, עס קען זיין, עס מאכט sense. איך האב מיך געוואונדערט וואס ס'מיינט שלויא של ברושנא. so עס קען זיין אז ס'איז absorbed וואסער און מ'suck ט אריין, ס'הייסט plain טרינקען קען ער נישט, but אריינלייגן אזא cotton אדער עפעס וואס איז דא אינעווייניג וואס איז אנגעזאפט מיט וואסער, און ער suck ט ארויס פון דעם שמוצצין. צוביסלעך קען ער אראפ, ס'זאל נישט זיין טרוקן, ס'זאל זיין אזוי, אין COVID האט מען אפילו דאס נישט געגעבן. רחמנא לצלן. ויכתשי וימוציא המרק ממני, מ'לייגט אזוי ווי ער לאזט עס אריין אריין זייגן די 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 זאפט פון עס, ונותן בפיו שיוכל לדבר, און די זאפט גיסט מען די גוסס, געבט מען די גוסס אין מויל אריין ער זאל קענען רעדן, ואין צועקין עליו, נאך א זאך איז, מען שרייט נישט בשעת יציאת נשמה, מען טאר נישט שרייען כדי שלא תחזור הנשמה ויסבול יסורים קשים, מען שרייט נישט גיי נישט ארויס גיי נישט ארויס, פארוואס? ווייל דעמאלטס די נשמה מוז ארויסגיין peacefully, און טאמער מ'וועט שרייען וועט עס צוריק גיין און אריינגיין דארטן און ס'וועט מיטמאכן געפערליכע יסורים, וועגן דעם האט שלמה המלך געזאגט עת למות, ס'איז דא א צייט צו שטארבן, ער דארף געבן permission, at one point, חס ושלום ווען א מענטש גייט אוועק, ווען א מענטש גייט מאכט יסורים און מ'זעט אז די מענטש גייט שוין שטארבן יעצט, at one point דארף מען געבן רשות און זאגן, ס'איז געקומען דיין צייט, go in peace. גיי גיי מען דארף אים לאזן גיין, געב מיר permission. למה הוצרך, כ'דענק כ'האב אמאל געזען פון רבי זלמן שעכטער אז ער האט ער פלעגט געבן אזעלכע classes פון דאס אריבערגאנג פון די וועלט צו יענע וועלט, פלעגט גיין צו nursing homes, מענטשן אלטע מענטשן וואס זענען ממש מיטגעמאכט געפערליכע צרות, און ער פלעגט געבן אזעלכע classes צו קענען אדורכגיין אין peace, דאס איז די שענסטע דורכגאנג, אזוי ווי birth, אזוי ווי א מענטש וואס איז געווען ניין חדשים אין א אין א womb, און נאכדעם at one point דארף ער ארויסגיין פון דארטן, ס'איז א מורא'דיגע pain פון דארטן, ער וויינט, ער גייט ארויס פון דארט און וויינט ער, וואס איז מיין גאנצע לעבן איז אונטערגעגאנגען, ער כאפט אבער נישט ער הייבט זיך אן א גאר א נייע לעבן יעצט, און וואס געשענט איז יעדער איינער קומט מזל טוב מען פרייט זיך, די זעלבע זאך איז ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, אויבן אין הימל איז אויך דא א גאנצע מזל טוב, wow מזל טוב, איינער איז דורכגעגאנגען די זיבעציג יאר, ס'איז אזווי ניין חדשים, און ער קומט ארויף יעצט, ס'איז א מורא'דיגע שמחה, פאר אונז טאקע איז א מורא'דיגע אבידה, פאר זיי איז א מורא'דיגע מציאה. so דארף מען peaceful קענען דורכגיין די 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 ברידזש, איבערגיין די ברידזש פון די וועלט צו יענע וועלט. אלא כאדם גוסס, וועגן דעם זאגט די קהלת, וועגן דעם זאגט ער פארוואס למה הוצרך קהלת לומר כן, אלא כאדם גוסס, כשנפש אדם יוצאה, אין צועקים עליו שתבוא תשוש נפשו, מען זאל נישט שרייען אויף אים ער זאל צוריק קומען, כי אינו יכול לחיות כי אם מעט ימים, אפילו ער גייט יא לעבן, גייט ער נאר קענען מאכן אפאר לעבן צוזאמען מיט אזויפיל יסורים, באותן ימים יסבול יסורים מיט מיטמאכן אזויפיל יסורים, וכן למה לא יאמר עת לחיים. שטייט נאר עת למוות, לפי שאין זה תלוי באדם, כי אין שלטון ביום המוות, ער געוועלטיגט נישט אויף דעם, זאל מיר אלע זיין לעבן, זאל זיין זכרנו לחיים, אלא חפץ בחיים וכתבנו בספר החיים, למענך אלקים חיים. ברוך השם לעולם אמן ו. אמן.